Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Oka Permadi prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Anggara Pon wuku Klau, tanggal 19 Agustus, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang orti sajangkepnyane. Pamiarsa, upacara telung oton majeng anak alit, mateges upacara yadnya naur pamijilan, wantah pinaka pabersihan majeng sang mantuk, sane kacihnayang antuk nyukur rambut ring limang genah. Sane mangkin katrima ngawitin magotra gundul, tetujonnyane antuk pangapti mangdane sida ngamolihang karahayuan ri sajeroning kauripan sang anak alit. Upacara telung oton majeng umat Hindu Bali, kamargiang ritatkala anak alit sampun mayusa 3 atad 30 dina. Tetujon upacara puniki wantah mikilingin rahina embasnyane anake alit miwah ketahnyane kalaksanayang kasarengin antuk parikrama ngawitin magotra gundul. Rambut anake alit sane kagundul punika matetujon antuk ngicalang sakancan mala sane kabakta saduke embas. Manut Jero Mangku I Made Sukadi, ngetep rambut inucap madue semertin ring sajeroning ngicalang papaklesa, lara wigena, sadru musuh, sasap merana, dasamala, pancamala, sane kabakta ritatkala anak alit embas, mangdane sida metu dados angga sane suci, bersih, antuk ngaturang ayah ring mercapada, mawinan ring punarbawan miwadin panumadian ring salanturnyane, prasida taler ngamolihang karahayuan. Upacara inucap wantah pinaka pabersihan majeng sang mantuk, sane kacihnayang antuk nyukur rambut ring limang genah, masrana panca korsika sadurung anak alit magotra gundul. Untuk yang di depan itu untuk mengicalkan papa klesa. Kalau yang sebelah selatan rambutnya untuk menghilangkan lara wigena. Yang di belakang untuk menghilangkan sadru musuh. Yang di samping lagi, yang di utara, menghilangkan sasambrana. Yang di atas, yang di tengah, nika menghilangkan dasamala, pancamala, lan trimala. Jadi unteng dari kegiatan telung oton itu sebenarnya napi, Jero Mangku? Sebagai lanjutan yang 3 bulan untuk menyuciang wong lare supaya jadi dewasa. Nanti kan lagi ada, kalau sudah dewasa ada lagi upacaranya sekadi menek kelih, menek duur. Nah, gitu lanjutnya. Baru bisa nikah. Tiosan punika, upacara puniki taler kaaptiang prasida naurin laksana iwang miwah sakancan sane kaon ring kauripane sane riin. Asapunika raris kauripane sane mangkin kaaptiang mangdane nyansan becik. Tetujon ring sajeroning upacara inucap, pinaka panyucian utawi pabersihan majeng sang sane mantuk, mangdane sida ngamolihang karahayuan ring sajeroning kauripan, saha sang sane numadi ngamolihang kauripan sane sayan becik. Pamarginnyane anutin dresta kala patra ring wewidangan suang-suang kramane. Juliana, Bali TV. Pamiarsa, PHDI Provinsi Banten maprakanti sareng suka duka Banjar Sodong Tiga Raksa ngamargiang lomba nyanggra kemerdekaan RI sane kamiletin anak-anak Hindu Pasraman Sodong, Banten. Magenah ring wewidangan Pura Kahyangan Agung Buana Raksati Sodong Tiga Raksa PHDI Provinsi Banten, sane maprakanti sareng suka duka Banjar Sodong Tiga Raksa, tur kaprakasain Wakil Menteri Pariwisata ngamargiang lomba antuk meriahang HUT Kemerdekaan RI sane kamiletin olih anak-anak Hindu Pasraman Sodong, Banten. Soroh lomba sane kamargiang sakadi lomba tradisional anak-anak, balap karung, bapak ibu joget balon, tur ngejuk ular tangga. Ketua PHDI Provinsi Banten, Ida Bagus Alit Wiratmaja maosang, tetujon lomba inucap antuk nangiang gegiras kemerdekaan miwah pasikian, nincapang karumaketan makeluarga, ngibur krama, saha ngwentenin kahanan meriah, nincapang rasa masimakrama, saha nyiagayang generasi Hindu nuju Indonesia Emas, warsa 2045. Ida Bagus Alit Wiratmaja ngwewehin, mabuatnyane antuk meriahang HUT puniki dados galah sane becik ring sajeroning ngentenin perjuangan para pahlawan sane sampun gugur. Hari ini tanggal 18, dilaksanakan di Parab Usatih Sodong. Kita harapkan Ibu Wamen Pariwisata, Ibu Ni Luh Puspa, yang sejak awal beliau mapunia untuk bagaimana generasi muda itu menyelenggarakan kegiatan memeriahkan 17 Agustus, karena ini momen 80 tahun, sehingga beliau ada bantuan untuk dilaksanakan di seluruh pura se-Banten. Itu yang pertama. Dan astungkara terlaksana lomba-lomba ini dan dipusatkan di Parab Usatih Sodong yang diikuti oleh anak-anak pasraman generasi muda ini, ya, melalui momentum peringatan hari ini, kita melaksanakan lomba ini adalah semangat kebangsaannya, semangat kesatuan, persatuan bangsa Indonesia itu akan tumbuh di generasi muda. Yang ketiga, kami ingin generasi muda ini untuk menjadi sesuai dengan visi pemerintah Presiden Prabowo, menjadikan Indonesia layak anak tahun 2030, kemudian Indonesia emas di tahun 2045. Matur suksma kepada Ketua BLDI Provinsi Banten dan Wamen Pariwisata Republik Indonesia, Ibu Ni Luh Puspa, yang sudah memberikan perhatian yang tinggi kepada pasraman Parab Usatih, Banjar Tigaraksa, Parahyangan Agung Buana Arsati, Desa Sodong, Kecamatan Tigaraksa, Kabupaten Tangerang. Pura Parahyangan Agung Buana Raksati sampun katetepang olih Pemda irika dados kawasan eduwisata agribisnis. Momentum hari ini sangat tepat dilaksanakan di Parab Usatih karena lokasi ini oleh pemerintah Kabupaten Tangerang, ya, ditetapkan sebagai kawasan eduwisata agribisnis, ya, di desa namanya Desa Sodong Emas, Tigaraksa. Jadi, ketika ada eduwisata, maka tempat ini menjadi tempat bersejarah, ya, di dalam educated kepariwisataan. Dan tempat ini bisa Saking Banten, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Indik pawai budaya miwah jantra tradisional. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Sulinggih, pemangku, pasraman tetap mengusahakan pendidikan moral. Budi pekerti nggih. Suka wibawa tan kawawa dening pejah, grehasta, grehastri, nah, ngeten ya. Anekatwa ekatwa swalaksana Batara. Jadi alam niki, saisining jagat niki sami kasusup olih Ida Sang Hyang Widi. Siwa bumi, ring bumi niki wénten Betara niki. Sang raga ngaé macaru kan ngidupang pretiwi, di Bali buana bumi maurip niki. Semangat mekuli. Kota Paris, dot ngibur tusing ngelah pipis. Penida. Cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus rupiah. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Dari tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku Pamiarsa, krama ring Kompleks Paradise Resort City Tangsel nglaksanayang makudang-kudang parikrama ri sajeroning nyanggra HUT Kemerdekaan kaping 80 RI. Silih tunggilnyane kamargiang pawai budaya miwah jantra tradisional. Ring sajeroning mikelingin HUT Kemerdekaan RI warsane mangkin, sane kalaksanayang nyabran 17 Agustus, akeh kramane nagingin antuk makudang-kudang parikrama miwah lomba, sakadi sane kamargiang olih krama Paradise Resort City ring Ciputat, Tangerang Selatan, malarapan antuk nglaksanayang pawai budaya sane kamiletin olih anak-anak, wenten sane ngwigunayang busana adat Nusantara, makta sepeda madaging hiasan sane ngunggahang petitis nasionalisme tur kebangsaan, wenten taler sepeda sane maias Tugu Monas, burung Garuda, kantos kendaraan tempur sakadi tank. Lianan punika, yayah rena sane nyarengang okanipun, taler sareng ngiterin wewidangan paumahan. Petitis sane kaunggahang ring acara inucap inggih punika Rise of Freedom, sane kaanggen galah nangiang gegiras yowanane, mangdane purun nglimbakang angga saha maprilaksana sane luwih becik. Ini adalah bertepatan tanggal 17 Agustus, HUT RI yang ke-80, ada banyak kegiatan. Tadi diawali dengan jalan sehat, baju adat, baju adat dan lomba sepeda hias. Nah, selanjutnya yang membedakan tahun ini adalah kita mencoba mengenalkan kepada Gen Z bagaimana perlombaan zaman kita masih kecil. Jadi ada lomba-lomba tradisional kayak lomba benteng, ya, seperti itu. Ya, jadi lomba-lomba, permainan-permainan yang sudah mulai punah dan jarang dimainkan sama anak-anak generasi sekarang. Yes. Kita mulai bangkitkan lagi ya, Chef. Bangkitkan lagi. Salah satunya lomba benteng. Nah, selain itu yang bikin beda dengan acara 17-an di komplek-komplek lain, kita mengadakan lomba yang lagi hits banget nih, yaitu ada lomba olahraga padel. Padel. Nah, itu akan diadakan malam ini juga di tanggal 17 Agustus. Ya, jadi kita ikut FOMO juga ya sebenarnya. Ya. Ikut tren juga. Bapak-bapak dan ibu-ibunya senang olahraga memang di sini. Mas, kita harapkan nih muncul orang-orang kreatif, orang-orang berani kayak Army nih, di Army nih. Tanpa ada yang minta, dia inisiatif menghibur para panitia yang sedang bersiap, terus meramaikan dan ikut meriahkan suasana. Jadi kita membuka sebanyak-banyaknya kesempatan untuk orang-orang kayak Army nih yang berani menunjukkan bakatnya. Gitu. Sesuai dengan temanya, Mas, ya? Betul, Race to Freedom. Jadi jangan malu-malu, kita kan sebagai warga komplek harusnya saling kenal, saling guyup, dan saling apa ya istilahnya, saling tegur sapa ya, saling peduli lah istilahnya. Sosialisasi kayak gini. Mungkin momen ini yang paling tepat buat kita saling mengenal sih sebenarnya. Betul. Tios pawai budaya, ring galah inucap taler kalaksanayang lomba mawarnai anak-anak. Prawartaka taler nyiagayang jantra tradisional sane ngedautin manah para kramane, sakadi nyelepang pensil ke tengah botol, bentengan, oper tepung, olahraga padel, miwah sane lianan. Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Indik kontingen Buleleng ngamiletin Porprov Bali. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Tingkat emisi global dari mobil adalah ancaman serius. Pencemaran udara, termasuk debu halus yang diakibatkan oleh mobil, dianggap sebagai masalah serius bagi masa depan kita. Mr. Ahn Jong-shin, seorang presiden, sang penemu, mengembangkan teknologi melalui penelitian luas. Pelaumai Eco adalah hasil akhir dari penelitiannya. Pelaumai Eco adalah produk inovatif yang menciptakan lingkungan di mana penghematan bahan bakar antara 10 hingga 15% dan pengurangan emisi 50 hingga 70% mungkin tercapai. Mereka berkomitmen untuk terus berusaha mengurangi polusi udara di planet kita yang diakibatkan oleh mesin pembakaran dalam. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Pelaumai Eco. Ini setelah digunakan belt, mungkin seperti ini ya. Belt ini diikat kepada saringan bensin, saringan udara, sorry, saringan udara. Dan ini dimasukkan ke saringan bensin langsung, ya. Semudah itu? Semudah itu. Masa sih? Dan hanya untuk sekali untuk selamanya, tidak harus di-refill lagi, ya. Ini adalah salah satu kendaraan operasional. Terlihat kan bedanya? Nah, perubahannya kan? Signifikan ya, turunnya banyak ini. Pasti masih, kamu masih nggak percaya kan? Iya, apakah di motor juga bisa kayak gitu? Nah, ini nanti kita akan buktikan juga di motor ya. Nah, ini digunakan kembali di kendaraan motor yang besar ya, kapasitas tangkinya. Dan saya mendapat informasi, Karina, bahwa satu Pelaumai Eco ini yang satu batang ini, itu sebetulnya untuk 10 liter satunya. Nah, ini kembali kita akan lihat nih, Karina. Ini yang sudah, ini akan dikenakan, dimasukkan ya, Pelaumai Eco-nya. Ini berapa tadi, berapa bar ya? Dua. Ini dua, ya? Dua. Ini kurang lebih dicobanya 2 jam kemarin. Nah, ini sih sudah kurang lebih 2 jam nih. Sebuah teknologi yang mengoptimalkan bahan bakar di mesin pembakaran dalam, Pelaumai Eco. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Dye, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Pamiarsa, Komite Olahraga Nasional Indonesia, KONI Kabupaten Buleleng, sayan rajeg mataki-taki di sajeroning nyanggra Pekan Olahraga Provinsi Porprov Bali kaping 16, sane pacang kalaksanayang ring bulan September warsane mangkin. Ketua Umum KONI Buleleng, I Ketut Wiratmaja nugesang, atlet Buleleng sayaga fisik miwah mental ring pamargin lomba inucap. Tur acara pelepasan kamargiang ring Tugu Ambara Raja Singaraja ring tanggal 25 Agustus warsa 2025. Ring warsane mangkin, pamargin TC, Training Center maprakanti sareng Universitas Surabaya ring sajeroning nelebang Simonet Buleleng Bisa Juara. Sistem monitoring Simonet Bisa Juara sida kaselehin saking galah sasidan kramane salami training center. Tios punika, fisik miwah mental taler kasiagayang ring Porprov 2022 Buleleng naenin molihang jayanti umum antuk pepitu cabur, inggih punika karate, yomodo angkat berat, tenis meja, sepak takraw miwah woodball. Dari beberapa Porprov yang kita laksanakan, parameter terakhir di tahun 2022, kita berhasil menjuarai juara umum di pada tujuh cabang olahraga, yakni cabang karate, kemudian yomodo, kemudian sepak takraw, kemudian angkat berat, kemudian tenis meja, kemudian dua lagi cabang olahraga, sepak takraw dan woodball. Itu tujuh cabang olahraga yang kita berhasil meraih juara umum di tahun 2022 lalu. Tentu kami berusaha menyempurnakan, kemudian menyempurnakan dan menyempurnakan agar di tahun ini kita bisa meningkatkan satu raihan medali emas, kemudian satu lagi juara umum di cabang olahraga Pengkab yang kita geluti ini. Kontingen Buleleng sayaga ngimeletin Porprov kaping 16 antuk 360 diri atlet miwah 191 ofisial tur 60 panitia. Agus Sudiatmika, Bali TV. Indik luu kantun kapanggih ring Tukad Badung. Pamiarsa, punika jagi katur malih ajebos. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras ke pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan. Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengalihan, jadi pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, sky, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Pamiarsa, kawéntenan leluu ring Tukad Badung Denpasar kantun sida kapanggih. Sakadi seseleh sané kalaksanayang ring wewidangan Pemecutan Kelod kantos Pemogan, kantun kapanggih leluu ring jaring sané mapasang, sakéwanten nénten dahat akéh. Tukad Badung sané ngiterin Kota Denpasar nénten lempas saking kawéntenan leluu sané nyemerin, duaning sampun wénten rarangan nglintangin peraturan pemerintah saha sanksi désa adat, nanging kantun sida kapanggih krama sané ngutang luu ngawag ka tukadé. Sakadi ring Tukad Badung, ring sisi tebén wewidangan Pemecutan Kelod kantos Pemogan, ketanyané kauningin pinih akéh kapanggih wénten luu. Nanging anutin seseleh galah IDB, kawéntenan leluu ring tukadé, utamanyané ring jaring sané kapasang, nénten kapanggih dahat leluu. Kirangnyané kawéntenan leluu inucap katarkayang sangkaning kantun nglintangin sasih panes sané ngawinang Tukad Badung akidik nrima leluu kiriman. Duaning asapunika, baga sané mapaiketan miwah désa adat kaaptiang sida ngicénin panguruhan majeng kramané, mangdané nénten ngutang luu ngawag, sané sida nyemerin tur ngaonin palemahan ritatkala pangrauh sasih saba. Wusan rarangan saking Pemprov Bali indik ngutang luu organik ka TPA Suwung kamedalang, rauh mangkin wantah ngutang luu anorganik miwah residu, sané kajejehang saking uger-uger inucap mawasana majeng kramané antuk ngutang luu ka tukadé, ngawinang TPST durung becik ngolah kawéntenan leluu. Pawarah antuk ngolah leluu berbasis sumber nglintangin teba modern ring krama perkotaan kantun ngarepin piambeng miwah prabea. Winata, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sané siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.